Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to Social Media Hegemon TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Eletricidade mata lakan obriga pessoal saúde usa lâmpada telemóvel atende paciente. Iha lorong ronul resin lima fulang ne, eletricidade e centro saúde kumoro mate, dificulta servisu pessoal saúde nebe atende hela paciente sira e sala emergência, nune pessoal saúde sira obrigado usa lâmpada telemóvel hodi atende paciente sira. Médico geral Florentino Durrego Hateten, durante ne centro saúde kumoro sidauk iha zerador, hodi apoio wan hira eletricidade mate iha tempo kalan. O problema né, Centro Saúde Comoro hato ona ba Saúde Município dili, mai be sidau ki resposta. Centro Saúde Comoro rasik sidau iha generator ne be hodi be. Hodi be le suporta wen hira iha tempo ahimate ne mai be atingimento hanesang emergency maternidade line of hati tama alende husi di obstáculo ne be mai iha pessoal saúde mantém halo atingimento mas que ini usa lampra o lampra telepon ini. Iha centro saúde nerasik sirok iha generator. Ida nema dificulta wen hira iha tempo kala wen hira ahimate derpente ahimate dalam oras ida oras rua. Mabe ida ne dificulta wen hira pessoal sir saúde sir atu halo atingimento. Tambah hatene tu nukon tempo kala ne ita persija ahi uang atu nune bel halo atingimento ba paciente. Mabe mas que ho obstáculo hirak ne pessoal saúde sirat mantém halo atingimento ba paciente ser noema ka precisa precisa tulung iha tempo kalang ne kono ba generator la iha ne sira mas intera kono ba problema hirak ne kono ba generator dian la iha ne so ka sira ka responde insa atu be atu fasilita ne ti generator ida mai centro saúde atu ne bela halo atingimento iha tempo kalang. Médico geral nem os informa, mas que centro saúde Comoro lá é zerador, mas o pessoal saúde sira na fatin hala o serviço, onde atende paciente sira. Lamberto da Silva, ZMN.